Sentru Saúde Tirilolo Baucau hala'o atividade prevensaun ba moras hada'et no la hada'et. Servisu Sentru Saúde Tirilolo Baucau hala'o sosializasaun kona-ba moras hada'et, moras la hada'et no saúde reprodutiva ba militár feminina no sira-nia família. Iha atividade ne'e ko'alia liu kona-ba moras sira hanesan kankru mama no kankru servikál. Objetivu ohin loron ami mai iha ne'e atu fahe informasaun saúde ba iha komponente terrestre, ba iha FDTL no mós ba iha ekipa AFAMA, kaben husi forsa sira, atu hodi fahe informasaun liuliu ba kona-ba oinsá atu halo prevensaun ba iha kankru serviks, no mós kankru mama nian, no mós ba iha prevensaun ba iha moras hada'et no mós moras la hada'et nian. Segundu Komandante Komponente Forsa Terrestre, Tenente Koronél Henrique Piedade da Costa Fitun hateten, atividade ne'e importante tebes atu bele halo prevensaun ba moras. Palestra formasaun ida ohin ne'e importante liu ba inan-feton sira, liuliu ba ami forsa feminina i ba AFAMA, forsa ne'e sira. Formasaun ida-ne'e importante ba ami tanba sei ko'alia liuliu kona-ba moras hada'et, liuliu kona-ba feto sira-ne'e. Moras sira ne'ebé kontajioza, ne'ebé mais perigu ba inan-feton sira. Ne'e importante. Tanba ida-ne'e maka sira mai halo palestra ne'e ba ami, atu ami hatete ba ami atu prevene, kuidadu para moras, labele enfrenta moras sira-ne'e ba ami. Reprezentante família militár Ana Mónica da Silva sente kontente tanba bele hetan informasaun kona-ba oinsá bele halo prevensaun ba moras sira. Ohin ami mai ne'e, ami atu mai tuir palestra kona-ba saúde nian, oinsá mak ami atu hatene deskobre ami-nia moras sira liuhusi informasaun, atu nune'e ami bele deskobre ami ida-idak nia saúde, iha ami-nia família, no mós iha ami-nia família boot, 200 casas nian. Partisipante sira maioria husi família militár no forsa feminina ne'ebé hamutuk 100 resin. Feliciano Venâncio Belo, GMN.